Kayak corona. Langang ni lalu. So, tadi dia kalau Honda sekali. Ini samuik eh. Nah, kalau tolong dia. Aduh, ayam ni lah jarang di situ. Wih. Ah, lah agak parah corona ni, agak parah bana, eh. Ah, tiba-tiba ya, zona merah. Iyolah, corona ko lah payah. Ayam lakang rumah kami batuak-batuak. Samuik eh, sudah nak, ni lalu siko duit dia. Ni lockdown. Ka zona merah tu ah. Ka lockdown. Ha. Nah. Awak ni lo mandanga-danga nak. Apo tu? Corona ko jadi masa lo. Jadi masa banyak lah meninggal, tapi di ma kaba ni, dengar TV kan. Awak ni mandanga asa nu kecek urang dari planet Saturnus. Oh, ganeh, ganeh. Ganeh dia. Ganeh. Galak dia. Situ mah, ambuik ado rumah. Ambuik di karajo. Di main. Lah main di karajo, kok main je. Main. Ambuik banyak ulah. Banyak ulah. Jadi urang lockdown nak. Iyo. Ambuik. Baik, eh. Ah, bantuan. Ah, kok tahun mana? Bantuan. Usuak. Bantuan. Saruk dibao, nak mati, Pak. Ang dari ma tadi ko? Dari ma? Main. Main. Kalua. Woi, namuah ko tu. Woi. Don. Don. Bek, bek, bek kapalo tu. Ya, cuba. Lua-lua main. Kau ni agak 4 bulan tu. Jauah main, jauah lah, ya, gana. Ya. Ha. Ngati ambuik, urang lockdown. Main jo main jo suka. Abiak lah ni siko. Abiak lah. Sudah makan ke, Lendo? Siko lah 4 bulan ko lu ka makan lah. Baca. Ah, duduak siko lu, Bang, ah. Amuah ko doh. Ya. Tapi ko pikir-pikir nak mati, Bang. Dah baa ke, dah bia mano lockdown nan tu. Itu ni baru virus saja tu. Iyo, nak. Lapih ni lah nak karantina ke nah. Lockdown, London namo tu. London. Oh iyo, London lah. Tapi sentang. Iko lah, kamang wak baru. No baru tibo bana baru. Iko ni angin iko malaki iko. Iko kapuak tu nak. Ah, lah, lah, lah. Tolong lah. Tibo lo, eh. Wak London. Wak lockdown amin rumah kosong lah. Boy, ni duit, boy. Ah, lain. Weh, lain duit. Lapen, lapen, lapen. Tibo. Lapeh, Abang. Ore, lapeh, ah. Lapeh, Pak, aku. Ma London sakali tu. Ah, cuba cek, ah. Nah. Kama, Bro? Ade. Kama, ambo ko? Dulu makan lah. Beko lah, karena London tadi. London, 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 London. Kan garah tu. Apa ni? Balik, balik, balik. Siko tingga deh, Februari, masuk lah mah. Makan, makanan banyak lah. Makan lah. Eh, makanan ringan. Lah lamo ka biasa. Jangkang lah. Mau London ini. Ya, biar, biarlah di situ. Ah, pilih. Ah. Diamlah kambuik tu nak. Kambuik buat dengan gapuak, agiah makan ringan kok pilih ke, kok TikTok, ah, TikTok, ah, TikTok. Ringan ya. Biar, biar. Biar lah. Oi. Bang, duduk dah. Dari ma ko? Dari Singapura tadi dah. Tenang, ndak ado wahana sinan. Ayo, corona ndak ado sinan dah. Oh, ndak ado corona. Oh, bang, duduk dah. Aja saja. Kameh aja. Ba kok mungkuih ko dah, dah, oi. Aduh, aduh. Ba kok mungkuih ko dah. Corona. Corona. Maningga ko dah. Karantina, karantina. Karantina. Ah. Bau, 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 bau. Ah, oi, oi. Anak nampak jalan dah. Karantina, karantina. Lockdown, lockdown. Lockdown. Cando ada basi mah. Hei, hei, hei. Masuk, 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 masuk. Sampai baru, sampai baru. Banyak makanan situ tu. Oi, oi, kama jauah. Yo, buka lah bungkuih, bungkuih maco ko dah. Dua mah. Ah. Sudah dalam. Yang dalam. Lockdown. Kunci, kunci pintu lapeh ya. Yo, Bang, ada. Awak tadi, awak dari Singapura. Kenapa? Ba polisi, ba solusian lah. Anu tu lah, isolasi. Oke, bro. Ya. Ah, kawan dah. Tu, bilo kalua sakolah? Kalua. Tapi dah bagi urang. Lari lah. Lari sakolah. Lai bisa lima lalu. Aduh, kalau duit lah. Makan paja tu macam mana? Ya, lah samuik banyak. Samuik lah, pon dia. Model ko mah nak, lah banyak bana urang kanai corona ko nah. Ah, kan samuik sirah kan ni. Ah, samuik sirah kan ni ko, kalua dia ko. Lah, wah, ah, kawan. Kuciang awak alun mandi lah, kuciang awak alun mandi. Lah tigo ari alun mandi. Pulang lah. Eh.